Bydda hyn testyn o'r Efengyl nôl Lyc y 19fed benod, Lyc penod 18 adnod 17. Lyc 18 adnod 17. Yn wir, medda fi chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe I mewn iddi. Nawr mae'r 2000 o flynyddoedd diwetha wedi profi yn sicr y dibynadwyedd gair Duw. Mae gair Duw yn llwyr ddibynadwy. Does dim cwestiwn am y peth, tro ar ôl tro. Ceir ymosodiadau ar air Duw, dros y canrifoedd, bob canrif, bob oes, bob cenhedlaeth, wedi ymosod ar air Duw ac ar bobl Dduw hefyd. Ac eto wedi methu tawelu, wedi methu llwyddo I dywelu y neges. Ymdrecha'r oes hon I ni'n byw ynddi I ddyfrio I lawr y neges. Wrth gwrs, mae yna nifer yn ceisio dinistio'r neges yn llwyr, ond bron iawn gellir dweud fod y byd wedi anghofio bod neges Duw ar gael. Does dim rhyw fawr erledigaeth bellach o'r byd, achos dyn nhw ddim un o'n sylweddoli bod ni'n bodoli. Cynlleiad o ddiddordeb sydd gan y byd yn yr eglwys. Ond o fewn yr eglwys, ymdrecha ar oes hon I ddyfrio lawr y neges. Mae'r rhai sydd yn mynychu'r cwrdd, maen nhw fel bethau nhw'n benderfynol I barhau ar ymosodiadau ar air Duw. Ac yn ceisio dyfrio lawr popeth sydd yng ngair Duw. Ei wneud yn fwy derbyniol i'r byd trwy ganiatáu pob math o gair athrawiaeth a bydolrwydd yn ei hoedfawn. Am ddylanwad y mae'r Efengyl wedi chael dros y canrifoedd, cymaint o reswm I ni pan I ni'n meddwl bod ni dal yma, pan I ni'n gweld yr hyn sydd wedi digwydd tan heddi, pan I ni'n gweld yr hyn y mae gair Duw wedi cael effaith arno, ac yr holl frwydro, mae yna dal dystiolaeth yma, ac felly mae yna ddigon o reswm I gredu ac I ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Cymaint mwy o reswm gennym ni I weld dibynadwyedd yr Iesu nag oedd gan rhieni'r plant bach yma. Mae'r darn I newydd I ddarllen o'r testyn. Pan I chi meddwl am yr rhieni yna, yr mamau a'r tadau, wedi clywed rhywbeth am yr Iesu. Falle ddim llawer wedi clywed rhywbeth, bod yna rhyw newyddion da am yr Iesu, bod yn gwneud gwirthiau, bod yn helpu. Ac felly ar yr chydig o nhw wedi glywed, a'r diffyg falle gwybodaeth oedd ganddyn nhw, ond o'n nhw dal wedi clywed rhywbeth, fe ddeithon nhw a'i plant mewn gobaith i'r arglwydd Iesu Grist. Ac eto heddi, cynlleiad o bobl sydd yn ystyried dod at Grist. Mae wedi mynd mas drwy'r ffenest, yn diwe? Ond mae yna fwy o reswm ganddyn ni I ddod â phobl at yr Iesu. I ni'n eog yn dydyn ni o fethu dod â phobl blant, a phobl at yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n methu yn ein gwahodd I ddod i'r oedfawn. Nawr dwi'n gwybod, mae yna elfen yn dos na. I ni'n gwahodd a mae yna wrthodiad dro ar ôl tro. Ac felly mae yna rhyw fath o agwedd yn digwydd yn ni yn does, lle ni'n meddwl, wel, does dim pwrpas mwyach. Does dim pwrpas gwahodd unwaith eto. Ac efallai nad ydyn ni'n gweddio fel y gydylsyn ni, a chyflwyno'n hynwyliaid i'r Iesu mewn gweddi a byddai'n gwneud gwirth yn ei bywydau. Achos dyma oedd wedi digwydd yn yr adeg yma. Fe ddeithon nhw eu plant i'r Iesu, ac eto mae yna gymaint fwy o resymau gan ni. I ni'n gallu mynd trwy bob un canrif ers i'r Iesu fod ar y ddaear. Ac yma yna ryfeddodau diri. Mae'r Iesu wedi trawsnewid yr holl fyd. Mae'r holl hanes y byd yn troelli o amgylch yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae yna ddigoned yn ni. Ac I ni yma yng Nghymru yn sicr. Does dim esgus gan ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi creu gymaint, wedi cael gymaint o ddylanwad ar ein gwlad ni. Ac eto am ryw reswm yn yr oes hon, mae fel petai ni wedi anghofio bod pwysigrwydd dod yr rhai ato fe. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cyfarwyddiadau yma sydd gan yr Iesu. Mae'n gyfarwyddyd I bawb. Yn ail, mae'n gyfarwyddyd pendant, ac yn olaf yn drydydd, mae'n gyfarwyddyd graslon. Wel, yn gyntaf, gwrandewch ar y cyfarwyddyd yma, y darn o adnod 15 I hyd 17.
A hwy a ddygasant ato blant bychain hefyd, fel y cyffyrddau e fe a hwynt, a'r disgyblion pan welsant a'i cerddasant hwy, eithir yr Iesu a'i galwodd hwynt ato ac ydwedodd gadewch i'r plant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch hwynt, canis eiddo'r cyfryw rai yw teyrnas ddiw. Yn wir, medda fi chwi. Pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dyw fel dyn bach, nid a fe I mewn iddi. Am gyfarwyddyd. Cyrraeddodd yr Iesu y disgyblion am ei rhagfarn. Oedd y disgyblion fe ddeithon nhw at y casgliad. Nad oedd croeso i'r rhieni a ddaeth a phlant bach at yr Iesu. Dyna oedd y canlyniad y deithon nhw ato, bod nhw rhy fach. Yn ddinod, doedden nhw ddim yn ddigon pwysig neu ddim yn mynd I ddeall digon ac yn nhw'n blant sy'n y fod rhai byddai'n cael eu cario, rhai oedd yn sicr yn cerdded. Felly yn ddigon hen I ddeall ar y fengil, yn ddigon hen I gallu deall neges ar y fengil, mi roedden nhw yn ddigon abal I ddeall unrhyw beth sydd yn y byd, felly yn sicr mi roedden nhw'n ddigon abal I wrando ar hyn oedd gan yr Iesu dweud, ac eto I gyd fe nath y disgyblion I wahardd nhw. Falle I ni yn eog o'r un peth, neu falle bod yna rai sydd wedi ceisio am gyfnod. Falle rai sy'n gwrando sydd wedi ceisio iachawdwriaeth am gyfnod, ond bellach wedi dod at y casgliad nad oes croeso I rai fel chi. Nawr, dwi'n gwybod I ni'n byw mewn oes wahanol, oes andros o hyderus. Ac felly, nid llawer fydd fel hyn bellach yn anffodus. O am rai sydd yn teimlo nad oes croeso iddyn nhw. Dyna'r math I ni eisiau, nid y rai hyderus. I ni'n gweld, dim syndod bod y darn yma'n dilyn y darn blaenorol. Mae'r adnod 9, na I ddarllen nhw'n to. Dyma I chi'r gwrthwyneb o beth yw Cristnogaeth. Ac eto I gyd, o'n i'n darllen y geiriau yma, ac o'n i'n meddwl, mas o rai crefyddol sy'n proffesu, mae hwn fel petai yn ddisgrifiad gwych o hyd yn oed y ffydd efengyledd, yr hyder yna sydd yno. Mae mor bell o'r adnod I ni'n edrych arno, ac yn sicr o'r adnodau yma. Grandewch adnod 9. Ac efe ddywedodd y ddameg hon, hefyd oedd y rhai oedd yn hyderu arnynt eu hunan eu bod yn gyfiawn. Maen nhw'n hyderus eu bod nhw'n gyfiawn. Ac yn diystyrru eraill, 2 wr aeth I fyny'r deml I weddio, un yn Phariseaid a'r llall yn Byblicam. Y Phariseaid o'i sefyll a weddiodd rhyngddo ac ei hun fel hyn. O Dduw, yr wyf yn diolch I ti, nad wyf fi fel y mae dynion eraill. Beth o'n I newid hwnna I rhywbeth efengyledd? I ni'n diolchgar nad I ni fel y byd, gyda'i anfoesoldeb, afiach, a'r holl bethau sydd yn mynd ymlaen. Rwyf yn diolch nad wyf fi fel y mae dynion eraill yn drawsion, yn anghyfiawn, yn odynebwyr, neu fel y publican hwn chwaith. Ond beth ydw i'n neud? Rwyf yn ympryddio ddwywaith yn yr wythnos. Dwi'n mor dda. Dwi'n mynd allan a dwi'n cynnal oedfaon yn yr awyr agored. Dwi'n rhoi tractiau allan. Dwi'n ympryddio cyn mynd allan a rhoi tractiau allan. Edrychwch arno fi. A mae gen I neges i'w rhoi iddyn nhw. Dwi'n mor sicr. Dewch at Gris, dewch at Gris. Mae yna rhyw hyder yn does? Wrth gwrs, mae yna hyder pan mae'r ysbryd glân yn dod lawr, ond yr hyder I ni'n sôn amdano, dyw ddim yr hyn I ni'n gweld yn yr ysgrythyr, beth I ni'n gweld yn ein hoes ni heddi. Mae yna rhyw hyder ond oes. I ni'n cerdded mewn. Chi'n meddwl nawr pan chi'n siarad yn bobl sydd wedi gwneud proffes, I chi'n meddwl, a os yna unrhyw argyhoeddiad o bechod wedi dod? Os yna unrhyw ymdeimlad o golledigaeth wedi dod? Ai dim ond dewis Crist I chi. Ai dim ond teimlo bod e'n beth da dilyn Iesu Grist. Ai foesau, ai ganllawiau fe. Ac wrth ddweud hynny, chi'n dewis y dethol y canllawiau. Mae mor gris yn dweud, mae mor gymleth hefyd pan mae pobl yn mabwysiadu termau ni'n ddefnyddio o'r ysgrythyr. Hyn a ddysgwn yma. I'r disgyblion feddwl, mae dinod oedd y plant. Na fydde croeso, na fydde amser gan yr Iesu i'w helpu hwy, gan nad oeddent yn ddigon pwysig. Na'r falle meddwl byddai rhai o'r rhieni wedi bod yn dlawd.
A falle bod nhw ddim yn bwysig o fewn cymdeithas, ond petai, dwi'n siŵr petai na rhywun, rhyw oedolyn, rhyw dywysog yn sicr, neu unrhyw person enwog, neu falle dim person enwog, falle unrhyw person fel chi a fi, ond nid rhain, mae rhain yn rhy ddinod. Bydde hynny wahanol. Ond plant bach, paid gwastraffu amser yr Iesu. Os yna rai sy'n meddwl felly. Dyma'n gobeith ni. Mi fydde fe'n hyfryd petai yna rhywun sydd yn gwrando, sydd yn teimlo does dim croeso i fi yn yr Efengyl. Achos os oes yna rhywun yn teimlo felly, dyma'r neges i chi, mae yna groeso. Mae yna groeso i rai fel chi a fi, rhai dinod yng ngolwg y cymdeithas a'r byd. Mae yna groeso i dywysogion, ond maen nhw'n mor llawn i hunan. Mae yna groeso i bobl enwog, maen nhw mor llawn o hunan. Mae yna groeso i bobl cyfoethog, ond maen nhw mor hyderus, ond fe all gwirth ddigwydd, mae'r arglwydd yn gallu gweithio yn rhai ni, ond mor aml mae'n anodd, yn diwedd mae'n anodd ar un, achos maen nhw mor llawn o hunan, ond yr rhai ni'n sôn amdano, yr rhai sydd yn teimlo yn fethiant, yr rhai sy'n teimlo yn frwnt, yr rhai sydd yn teimlo yn ddinod, yr rhai sydd yn teimlo nad yw nhw'n ddigon pwysig i'r Iesu hyd yn oed edrych arnyn nhw. Dyna'r rhai ni eisiau ddod. Dyna'r rhai ni am i wrando ar yr Efengyl. Rhai fel plant. Rhai sydd yn teimlo mor ddihyderus yn ddyn nhw hunan. Mae hwnna'n mor bell o beth ni'n gweld heddi. Falle bod rhai'n meddwl eich bod yn rhy rhywbeth. Falle ni fe ymlaen. Falle mae rhai yn meddwl bod nhw'n rhy bechadurus. Neu falle yn meddwl am ei cefndir a'i magwraeth ac wedi magu ar aelwyd Gristnogol a bod rhieni wedi dod â nhw at yr Iesu fel plant. A mae hwn yn neud yn waith yn diwedd i'r plant hynny wrthod Crist. Ar ôl i riant i ddod, allwch chi ddychmygu yn y darn yma, y rhieni yn dod â'i plant i'r Iesu cyffwrdd nhw, a'i bendithio nhw gyda'i bresenoldeb ac allwch chi ddychmygu plant yn tyfu lan falle ar ôl a throi cefn ar yr Iesu, mi fydde fe mor drison i fydde fe. Ac efallai bod yna rhywun sy'n gwrando sydd wedi gwneud hynny, wedi magu ar aelwyd Gristnogol, wedi dysgu'r adnodau, wedi dod efallai hyd yn oed rhyw fath o broffes. Cofio pobl yn dweud wrthai, fe ddaw nhw nôl, maen nhw wedi cael eu magu ar aelwyd Gristnogol. O ble maen nhw wedi cael hwnna? O ble maen nhw wedi cael y syniad yna, achos maen nhw wedi cael magwraeth, fe ddaw nhw nôl, ni ddim yn gwybod hynny, os fe allan nhw, os yw Duw yn trigarhau wrthyn nhw, ond mae'r darlun mor driennus i feddwl bod yna rhai wedi magu ar aelwyd ac wedi troi cefn, mae'r peth yn ofnadw, mae'n dorgelonus. Ond dyma beth sy'n mor hyfryd yw hyn. Os i chi'n teimlo'r awydd i ddod nôl at Grist, gallech chi fod wedi troi eich cefn yn llwyr arno am hanner canrif. A fe fi'n o groeso. Dyna'r neges dwi'n cael o hyn. Gadewch i nhw ddod atai. Dewch yn y ffordd iawn. Ac felly, os ych chi'n dweud, dwi wedi bod rhy hir i ffwrdd o ffordd yr arglwydd, dwi wedi bod mor ddrwg, dwi wedi troi cefn ar ôl cael fy nghyflwyno i'r Iesu fel plentyn bach, does dim croeso i fi. Wel, wrth gwrs bod yna groeso i chi, dyna'r union fath rhaid dath yr Iesu atyn nhw. A fe ddaw ar fendydd blynyddoedd yn ddiweddarach, dyna beth i ni'n dymuno. Mae gymaint o'r ysymau, mae pobl yn breuddwydio amdano o beidio dod at Grist. Am dragedy, os naw ni gyflwyno neidiau at yr arglwydd, gan y meddwl nad oes gobaith iddynt. Am dragedy, os oes na rhywun sy'n gwrando, os ych chi'n dod at y casgliad, nad oes croeso chi. Oherwydd be bynnag i chi wedi wneud. Oherwydd be bynnag yw eich cefndir chi. Oherwydd eich agwedd chi, oherwydd iaith chi, oherwydd moesau chi, oherwydd eich balchder chi, beth bynnag yw e, falle bod chi'n meddwl hyn, ond dyma beth sy'n mor arbennig am yr arglwydd Iesu Grist, dyw e ddim yn troi neb i ffwrdd. Ddim yn troi neb i ffwrdd. A falle bod chi'n meddwl fod e fath bechod i chi wedi dweud nad oes maddeiant. Chi'n meddwl beth y pechod sydd yn erchill yw gwrthod Crist. Nawr fi'n gwybod mae'n adeg yn dod pan fyddwch chi'n croesi'r linell, a mae e'n frawychus yn diwedd. Byddwch yn ofalus wrth gwrthod Crist. Achos bob tro chi'n neud e, mae e mor beryglus yn diwedd.
Mae gwrthod Crist ar efengil a troi cef mae yn beryglus, ond beth i ni yn gwybod yw hyn, os ydych chi, os yw'ch calon chi'n feddwl, ac os ych chi'n dymuno ceisio Crist, yna mae yna obaith. Dyna'r neges yng Nghaerdyw. Os yw'r arglwydd Iesu Grist, os ych chi'n dweud, na fydden ni'n gallu dod ato, mae yna groeso i rhai fel chi. Dyna beth sydd mor arbennig fan hyn. Efallai rhai hynny sydd wedi magu, mae yna groeso y blynyddoedd. Chi sydd yn teimlo nad oes hawl. Ond nid dyma ddywed Gaerdyw yn ddigon clir. Ond nid yw'n dweud trwy gydol yr ysgrythyr. Pwy bynnag a ddaw ato, be mae hwnna'n golygu yw pob math. Fod na groeso, na fydd gwrthodiad. Gadewch fi ddarllen, dwi'n mynd licio wneud yn rhy aml o darllen adnod ar ôl adnod. Dwi'n mynd darllen 4 neu 5 adnodau. Gwrandewch o'r hwn, am hwn yn flas o'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. Ioan 6:37, dwi wedi hanner iddo fyny fe nawr, yr hyn oll. Mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwnna ddel ata fi, nisbwriad fe fallan ddim. Ioan 3:6, enwog iawn, canis felly y carod yw y byd fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller, pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trwy gydol. Mae'n golygu pwy bynnag. Pob math, pob cefndir, pob magwraeth, di-grefydd neu crefyddol, efengyled, di-efengyled, falle bod chi wedi cael eich magu ar yr aelwyd orau posib, a Crist wedi gyflwyno chi bob dydd o'ch bywydau, ac i chi droi cefn arno fe'n llwyr, a chair drws yn glep arno, ond chi'n gwybod beth mae'n golygu yw hyn, pwy bynnag a gredo ynddo ef, fel na choller, ond caffael ohono fywyd trwy gwyddol. Mae'n golygu pwy bynnag. Ioan 12, adnod 46, mi a ddeithim yn oleini'r byd fel y bo i bob un ar sydd yn credu yno fi nad arhoso yn y tywyllwch, fi bob un. Actau 2:21, a bydd pwy bynnag a alwo ar enw'r arglwydd a fydd cadwedig. Rhufeiniau 10, adnod 11, o blegyd yma'r ysgrythyr yn dywedyd, pwy bynnag sydd yn credu ynddo ef ni chywilyddir. Pwy bynnag. Felly peidiwch a cael eich perswadio gan yr un drwg. A fe fydd e'n dod ac yn sibrwd, fedri di ddim dod at Crist. Ti'n cofio beth wedes di, ti'n cofio beth nes di, ti'n cofio'r blynyddoedd ti wedi gwastraffu, ti'n cofio hyn, ti'n cofio'r llall. Fydd e'n pentyrun o un ar ôl y llall, ac yn eich perswadio chi, ac yn dweud, os wneud i hyn, fydd hyn yn dweud, dwi ti ddim yn mynd i cael croeso, o bawb, does ddim croeso i ti, ond dyw Gaerdyw ddim yn dweud dim byd o'r fath, mae yna groeso. Mae yna gymaint o adnodau yn datgan fod yna groeso i chi, pwy bynnag, beth bynnag i chi. I ddweud y gwir, mae yna fwy o groeso i chi os chi'n teimlo felly, achos chi ddim fel y Phariseiaid, chi ddim fel crefyddwyr modern, i chi wedi dod ac o'r diwedd allan ni dystio i hyn. Os i chi'n teimlo fel hyn, mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yno chi, mae wedi agor eich llyged i wddangos i chi eich angen. Ac felly dyna'r lle gorau phosib i fod. Mae gyda chi ni symud mlaen, mae yna gyfarwyddyd pendant yma, ond oes? Yn wir meddaf i chi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe i mewn iddi. Am gyfarwyddyd. Mae mor eglur yn diwy. Mae'n ddatganiad pendant. Os ydym am gyfarwyddiadau eglur i'w dilyn, os ydych am wybod sut i gyrraedd y nefoedd, mae'r adnod yma'n help. Mae gymaint o adnodau, mae'r ysgrythyr yn llawn ohonyn nhw o'r dechrau'r diwedd, ond dyma i chi enghraifft arall o adnod o beth yw Cristnogaeth. A mae'r cyfan yn yr adnod yma. Dyma beth sydd ei angen. Mae mor glir, mae Crist yn dweud yn bendant sut fedrwch chi fod yn Gristion a dod i'r nefoedd. Ond ydy o mor drist, mae pobl wedi creu eu crefyddau hun, hyd yn oed ceir gymaint o fersiynau o Gristnogaeth. Dwi'n gwybod sawl fersiwn o Gristnogaeth sydd, fi na filiynau ohonyn nhw'n fydd, achos mae bob unigolyn yn dod i fyny a'i fersiwn ei hun, os oes unrhyw tued tuag at Gristnogaeth. Ond dyma'r tristwch yw ei bod nhw'n creu Cristnogaeth sydd yn llwyr i'r gwrthwyneb i'r hyn a ddywed Iesu Grist. A mae e'n fwy trist os yw'n cael ei bregethu, a mae e'n cael ei bregethu, a dyna fydd yn y mwyafrif o'r ychydig sydd yn ein gwlad ni, dyna fydd y mwyafrif bellach. Llwyr gwrthwynebu be mae Crist yn dweud. Dywedodd Iesu Grist, mae fe
yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Mae Iesu Grist wedi dweud, os ydych chi am wybod am y ffordd i'r nefoedd, mae fe yw'r ffordd. Os ydych chi am gwybod y gwirionedd am y ffordd i'r nefoedd, mae fe yw y gwirionedd. Nid yn unig y geiriau mae yn ei ddweud, ond be mae'n dweud, mae fe yw y gwirionedd. Fe yw'r ffordd, fe yw'r gwirionedd a fe yw'r bywyd. Os chi am fywyd ysbrydol a thregwyddol, mae Iesu Grist yw'r bywyd. Dyna beth mae wedi dweud wrthyn ni. A mae wedi dweud, nad oes ffordd arall at Dduw ond trwyddo fe. Dyna beth mae Crist yn dweud. Ac felly pam o pham mae pobl yn mynd i dyfeisio ffyrdd eraill. Pam mae wedi dweud yn gwbl glir i ni beth yw'r ffordd. Ac eto, fentrwn i ddweud bydd hwn yn eitha gwir, ewch o gapel i gapel yn ein gwlad fach ni yn unig, a fe fyddwch chi'n clywed y neges sydd yn llwyr i'r gwrthwyneb i'r hyn sydd fan hyn yn yr adnod yma. Yn wir meddaf i chwi, pwy bynnag ni dderbynio Deyrnas Duw fel dyn bach ni a di fe i mewn iddi. Gewch chi ddim byd o'r fath. I ddweud y gwir, llwyr gwrthwyneb. Achos be mae'n dweud fan hyn, os na fyddwch yn derbyn Iesu Grist fel plentyn bach, ei deyrnas fe, sef Crist, os nad ydych chi yn mynd i dderbyn Iesu Grist fel plentyn bach, nad oes gobaith i chi fynd i'r nefoedd. Dyna be mae'n dweud. Does dim mynediad yn mynd i fod i chi. Hynny yw, ni fydd y clwydi yn agor i chi. Rhaid derbyn teyrnas Duw, rhaid derbyn Crist, sef yr arglwydd y deyrnas, rhaid mynd trwy Grist, rhaid iddo fe fod yn bob beth. Os nad yw eich crefydd yn llawn o Grist, os nad yw Crist yn flaenllaw yn eich bywyd ac yn eich crefydd, yn eich gweddiau, yn eich emynau, yn eich dyheuadau chi, os nad Crist yw popeth, i ddweud, mae'n rhaid fwy na hynny, rhaid eich crefydd fod yr holl grefydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw pob dim. Os ych chi'n honni eich bod yn berchen ar iachawdwriaeth, mae fe sydd wedi rhoi yr iachawdwriaeth i chi yn eich tystiolaeth, yn y ffordd y deithoch chi o'r tywyllwch i'r goleuni, o farwolaeth i fywyd, y bydd Crist yn cael rhan blaenllaw yn hynny. Iesu Grist yw eich iachawdwriaeth. Ef sydd wedi agor y drws i'r nefoedd. Ef sydd wedi peri bod yna ffordd at Dduw. Ef sydd wedi bodloni gofynion y tad yn fy lle. Fe ddath gadw'r gyfraith. Fe nath fyw y bywyd pur yn fy lle. Fe sy'n darparu'r cyfiawnder sydd ei hangen i mi cael mynd i'r nefoedd. Mae yn rhoi ei berffeithrwydd i mi. Mae dyna yw eich Cristnogaeth. Os na dyna eich Cristnogaeth, chi ddim yn Gristion. Mae'n ddigon clir. Ef sydd wedi darparu'r cyfan, fe sydd wedi derbyn y gosb, fe sydd wedi cael ei gosbi, rhaid i chi cael eich cosbi. Ond dyma beth mae'r Efengel yn dweud, fe ddad Iesu Grist i gael ei gosbi yn eich lle chi. Fe rhaid iddo fe tywall i waed, rhaid i'r gwaed fynd allan ohono fe, mwyn iddo fe farw, o rhaid iddo fe farw. Dyna oedd y pris. Rhaid oedd i'r gwaed fynd. Os fyddai'n cael cwt yma o'r pulpit heddi, os fydd yn un o'r gweithiau fwyaf pwysig, a fydd y gwaed yn llifo mas, fyddai ddim yn byw llawer, chydig o funudau, fyddai'n marw. Rhaid i fi cael gwaed yn fy nghorff i fyw. Ond pan nath Iesu Grist i'r groes, a pan nath y gwaed pistilla allan, fe nath mae bywyd mynd ohono fe, fe oedd e farw. Fe oedd e farw ar y groes. Ond oedd rhaid i hyn fod. A dyma beth mae'r Beibl yn dweud oedd, trwy ei farwolaeth ef, roedd ei farwolaeth ef yn gosb am fy mhechod i. Ac felly rhaid i'ch tystiolaeth chi fod yn hyn. Mae Iesu Grist wedi marw yn fy lle fi. Roedd ei waed wedi llifo. Agorwyd ffynon, mae darlun fyna'n does, mae dyna'r man lle ni'n cael ein golchi'n lan. Fe sydd yn maddau bob pechod, fe sydd yn golchi bob staen i ffwrdd. A rhaid i ni dderbyn hyn i gyd, ond mae'r mwyafrif o grefyddwyr ddim yn derbyn hwnna i gyd. Ond mae rhaid derbyn hyn, achos mae'r rhybydd fan hyn. Nid a fe i mewn iddi, os nad ydych chi'n derbyn hyn. Os nad Crist yw popeth, os nad ydych chi'n derbyn ei deyrnas ef, ei arglwyddiaeth ef, ei sofraniaeth ef, mae ein waredwr ac yn arglwydd. Os nad ydych chi'n derbyn hynny, yna fyddwch chi ddim yn mynd i'r nefoedd. Dyna beth mae'r adnodau yma'n dweud. Os nad ydych chi'n derbyn hynny, yna fyddwch chi ddim yn mynd i'r nefoedd. Os nad ydych chi'n derbyn hynny, yna fyddwch chi ddim yn mynd i'r nefoedd. Dyna beth mae'r adnodau yma'n dweud.
Sawl un dros y canrifoedd sydd wedi dod i'r ymwybyddiaeth ond yn rhy hwyr. Nad oes mynediad iddynt. Dwi ddim yn siŵr beth yw'r ystadegyn o sawl un sydd yn marw ac yn gadael byd amser bob munud. Mae'r rhif yn anferthol yng Nghymru. Bob dydd, bob awr. Mae'n codi dychryn arnoch chi faint. Mae yna bobl yn camu I dragwyddoldeb drwy'r amser. Mae yna rhywun nawr newydd dod i'r ymwybyddiaeth. Eu bod nhw'n atebol gerbron diw holl alluog. Mae yna rhywun nawr yn dod, wyneb yn wyneb, gyda'r ymwybyddiaeth, eu bod nhw'n bechaduriaid ac yn golledig. Mae rhywun nawr, allan ni fe mynd nawr, a nawr, a nawr, a nawr, a nawr, a nawr, ym mhob un gwlad. A mae yna rhywun yn camu dragwyddoldeb tro ar ôl tro ar ôl tro. A felly mae yna rybydd fan hyn, does dim mynediad I chi os nad ych chi wedi derbyn Crist. Nid derbyn crefydd. Nid dweud, mae yna gryfedd eraill yn neud y tro. Na, mae Duw wedi dweud, mae Crist yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Does dim ffordd arall i'r nefoedd. Ac felly mae wedi dweud yn ddigon clir, os nad ych chi'n derbyn Crist a'i deyrnas ef, ni fyddwch yn mynd i'r nefoedd. Nawr, fe allwch chi wrthod hyn, ond wedyn chi'n mynd I wrthod gymaint o sgrythyr, ble chi'n mynd I drynu'r llinell, I chi'n mynd I gallu dweud, dwi'n licio hwnna, ond felly chi'n mynd yn groes I air Duw. Ni fyddwch yn y nefoedd os na wrandewch ar gyfarwyddyd Crist. O, mae yna gymaint ond ydyn nhw sydd yn cael eu tramgwyddo gan yr efengil. Gymaint sydd yn rhy falch I dderbyn yr efengil. Nid oes awydd ganddyn dod fel plant, ond nid dyna yw'r broblem. Maent am grefydd fydd yn ei dyrchafu nhw yn fwy. Bod rhyw fath o glod iddynt efallai. Mae'n am I bobl I dyrchafu nhw fel pobl dda, falle dyna beth yw, a maen nhw'n dod I ryw oedfa, falle digon neis, falle mi sôn am Crist. A falle bydden nhw'n derbyn Crist. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi derbyn Crist, ond dyn nhw wedi derbyn y teyrnas, dyn nhw wedi derbyn arglwyddiaeth, dyn nhw wedi derbyn yr efengil yma ni lawnder, dyn nhw ddim wedi dod fel plant bach. Dyn nhw ddim wedi dod fel rhai bach dinod. Dyn nhw wedi dod a wedi gweld ei methiant. Dyn nhw wedi dod felly. Maen nhw'n dod efallai yn teimlo, fe na I ystyried hwn, a mae rhywun yn perswadio nhw, falle bod rhywun yn siarad am y greadigaeth, a maen nhw'n mwyn ei synwyr, allai ddweld e nawr. Dwi wedi cael fy merswadio I gredi fod Duw wedi creu y byd. Ac felly maen nhw'n dod, a fe na rhyw oedfa yn dweud, os dewch chi at Crist, fydd yn helpu chi gyda'ch problemau chi. A hyn oll, a chi'n teimlo, wel, mae hwn yn hyfryd. Ac am gyfnod, blwyddyn neu ddwy neu fwy, falle, bydd na rhyw hyder, a dyn chi'n gweld, maen nhw am gyhoeddi mas I bawb, dewch at Crist, mae mor dda, mae'n helpu chi. A mae na rhyw dderbyn, ond nid derbyn Crist yr ysgrythyr. Pam? Achos ni ddeithon nhw fel plant bach. Fe ddeithon nhw fel oedolion. Fe ddeithon nhw yn eu crefydd. Fe ddeithon nhw yn eu syniadau nhw, yn eu athroniaeth nhw. Fe benderfynon nhw bod nhw eisiau credu. A fe wnaethon nhw ddim cael eu llorio. Dyn nhw wedi cael eu argyhoeddi. Maen nhw wedi dod a maen nhw wedi penderfynu dewis Crist. Ond nid yna'r math o dderbyn sydd fan hyn. Mae'n ddigon eglur yn diwy. Yn wir, meddaf I chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Duw fel dyn bach, fel plant bach. Nid a efe I mewn iddi. Does dim lle I hyder. Pan chi'n dod yn Gristion, ac yn sicr fydd yr hyder yna ddim yn dod nôl ar ôl chi dod yn Gristion. Mae yna hyder yng Nghrist. Mae hwnna'n lwb gwbl wahanol. Ond does dim hyder cnawdol crefyddol. Mae e mor wahanol. Mae ei weld, mae'n amlwg i'r wyneb, chi'n ei weld e. Mae yna rhyw hyder yn does, mae'n rhyw pa bynnag grefydd sydd ar ôl ohoni yn ein gwlad ni, ond mae yna rhyw hyder yna. I ni'n gallu dod at Crist pryd bynnag I ni eisiau, ni'n gallu addoli fe sut bynnag I ni moyn, achos maen nhw'n dweud Duw, caria Duw, fe ddoi yn fy jeans, fe ddoi gyda fe band, fe ddoi gyda fe ddiod, fe ddoi gyda fe partion, fe ddoi gyda fe holl bydolrwydd, sem eisiau cadw'r sil, sem eisiau dod cwrgweddi, fe ddoi gyda'r cyfan, a fe na I gynnig Crist I bawb, ond nid yna Crist yr ysgrythyr. Mae mor bell I ffwrdd, mae hwnna yw Crist y Phariseaid. I ddod yn Gristion, rhaid dod fel plant bach. Mae rhaid I chi ddod fel plant bach. O be mae hwnna'n golygu? Wel, yn olaf yn drydydd, mae yna gyfarwyddyd graslon fan hyn.
Achos rhaid mae gras yw y cyfan. Ar sail yr adnod hon yn unig, mae'r ysgrythyr yn llawn o ras. Mae bob adnod yn datgan mae gras yw dod yn Gristion. Ond mae'r adnod hon yn pwysleisio'r peth. Achos dyw e ddim yn bosib i unrhyw un derbyn teyrnas Dduw. Dyw e ddim yn bosib i unrhyw un dderbyn Crist heb fod gras Duw ar waith. Dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn byd naturiol i unrhyw berson i wneud i dderbyn Crist na'i deyrnas ef na'i arglwyddiaeth ef. Yn wir, dywed gair Duw, yr ydym ni oll o naturiol, o enedigedd yn elynion i Dduw. Nid ydym am unrhyw beth i wneud â Christ. Wrth gwrs, mae yna lot o bobl yn ymwneud â Christ o fewn crefydd, ond yn creu Crist ei hunan. Dyn nhw ddim yn dilyn Crist y Beibl, maen nhw'n tynnu allan gymaint o air Duw. Mae'n bron yn amhosib. Dwi'n ambell waith yn meddwl am y capeli hyd yn oed efo ngyledd pan ych chi'n gweld pa mor bell i ni wedi crwydro ac ych chi'n gofyn nhw, wel mae gair Duw yn dweud hyn, ond ddim eisiau hwnna, ni ddim yn credu hwnna bellach. Mater o farn yw hwnna. Ond beth am hwn? Ni ddim yn siŵr o beth hwnna, dwi'n licio hwnna, mae hwnna'n hen ffasiwn, ni ddim yn meddwl felly bellach, fel hyn i ni'n ystyried yno. Ac os byddwch chi'n tynnu popeth allan, ar sail beth, maen nhw'n credu unrhyw beth. Sut maen nhw'n gwybod bod unrhyw beth yn wir? Fedrwch chi ddim tynnu dim byd mas o air Duw. Ond maen nhw wedi rhwygo gymaint allan o air Duw, does dim mynd ar ôl. Ac yna'r rhaid gofyn iddyn nhw, beth i chi'n credu? A pa awdurdod sy'n ganddoch chi credu fe ta beth? Mae peth yn hirt llwyr yn diwe. Mae'n anhygol. Y tristwch, mae'n drasiedi o'r fwyaf. Maen nhw wedi creu rhyw grefydd i hunan. I ddweud y gwir, mae Beibl nhw bellach yn bamffledi. Rhyw bamffled bach o chydig o dudalennau o beth bynnag sydd ar ôl ganddyn nhw maen nhw'n ei gredu. Rhyw foesau fan hyn fan draw, a hyn o fyna mae lan am drafodaeth os maen nhw'n mynd i wthio fe'n ormodol. Sut fydd y pobl yma'n gallu sefyll o flaen Duw a dweud, wel, o'n i ddim wir yn hoffi'r darn yma o'r ysgrythyr, felly gwrthodes i hwnna. A doeddwn ni ddim am fy nghyfynnu yn fy mywyd i. O'n i ddim eisiau neb yn dweud wrthai sut i fyw. Doeddwn ddim eisiau neb i ddweud wrthai pa ddyddiau gallwn ni wneud rhai bethau. Os o'n i eisiau mynd i ffwrdd ar wyliau ar y sil a torri'r sil trwy'r dydd a cario ymlaen fel pob dydd arall, o'n i'n mynd i cael neb yn dweud wrthai gair Duw. Mae Duw, cariad Duw, mae'n deall yn iawn. Doedd ddim yn ei cael neb na gair Duw sydd yn mynd i ddweud beth ddylen ni wylio neu wrando neu yfed neu fita. Lle chi ddechmygu nhw'n dweud ger bron Duw, wel o'n i wedi tynnu gymaint allan o dair di. Wrth gwrs fydden nhw ddim yn dweud y fath fe, fydden nhw'n syrthio'n fflat ar eu hwynebau, fydden nhw dan condemniad yn sydd fe fyddaw yr ymwybyddiaeth. Yr eiliad, mae yna un arall nawr newydd fynd i dragwyddoldeb, ond oes na? Mae rhywun arall nawr wedi mynd i dragwyddoldeb yng Nghaerdydd, yn yr ysbyty fyna, draw yn yr Rhath, draw yn Llandochai. Mae yna rhywun arall wedi camu dragwyddoldeb, ond mae yna'r gymaint yn camu heb Grist. Na fydd yna rai wedi derbyn Crist, bydd yn mater o lawenydd iddyn nhw, ond mae y mor dris yn Lloegr, yn Iwerddon, yn yr Alban, yn Ffrainc, yn yr Almaen, yn America, yn Africa, dros y byd i gyd. Mae yna un ar ôl y llall yn camu dragwyddoldeb, ond maen nhw wedi mynd heb Grist. Chredwch i fi, fydden nhw ddim yn yngan un gair o gweryl. Fe fyddaw yr ymwybyddiaeth yn syth ar eu traws nhw. Ond mor raslon yw gair Duw. Achos mae'n dweud fan hyn yn wir meddaf i'ch chi pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Duw fel dyn bach, nid e fe i mewn ydy hynny yw, rhaid ei derbyn ei deyrnas, sef rhaid derbyn yr arglwydd Iesu Grist, yr holl efengyl, ond rhaid ei dderbyn fel plentyn. A gras yw hyn. Does neb yn mynd i dderbyn Crist fel plentyn, ond i bai am ras Duw. Dyma'r gwahaniaeth rhwng proffes modern, a sydd wedi bod dros y canrifoedd, a mae'n fwy amlwg nawr. Y broffes fodern yma, hyderus yma, yr un sydd yn fodlon camu a dweud pethau, a dweud i ni ddim mor wahanol â chi i'r byd, i ni jyst yn credu yn Iesu Grist, dewch, dilynwch fi popeth yn iawn. Mae mor hyderus yn dweud, mae mor wahanol i hynny. Ond i gallu dod a'i dderbyn e fel plant bach, gras yw hwn. Achos balch i ni o natur, pob un ohono ni. Rai sydd ddim yn ymddangos yn falch, i ni gyd yn falch.
Ond trwy waith yr ysbryd glân, mae e'n dangos i ni ein pechod. Chi'n gwybod beth? Dyna'r gwahaniaeth. A pan chi'n dod ar draws Cristion o wlad arall, hyd yn oed os nad ydyn ni'n cytuno da ambell i beth, chi'n gallu dweud y gwahaniaeth pan mae'r ysbryd glân wedi dangos iddyn nhw i pechod. Ond nid dyna'r gwahaniaeth yn aml. Mae'n mynd i byd o wahaniaeth. Chi'n ffeindio pobl sy'n proffesu ac yn grefyddol ac yn hyn a llall, ond pan chi'n ffeindio rhywun sydd wedi profi argyhoeddiad o bechod, sydd wedi ei darostwng, maen nhw wedi cael ei tynnu lawr i'w pengliniau nhw, maen nhw'n teimlo nad oes hawl dod at Grist. Mae hwnna yw'r gwahaniaeth. Does dim hyder wedyn ni. Mae yna rhyw ostyngeidrwydd, mae yna hyder yng Nghrist. Hwnna sydd un o'r pethau fwyaf prydfer dwi erioed wedi weld pan dwi wedi gweld rhywun, neu rhywun sydd wedi dod i bregethu, a chi'n clywed nhw, maen nhw'n sowndio'n hyderus yng Nghrist, yn bwerus, ond mae presenoldeb yr arglwydd yna, ond mae yna rhyw ostyngeidrwydd yna hefyd, a mae yna teimlo, gwae fi, yr oedd yn llawn pechod, ond gras Duw sydd wedi gweithio, mae'r gwahaniaeth yn syfrdanol. Fy ngyled modern, mae'n anhygoel. Sym llawer o hyn i weld. Falle bod rhai wedi gweld i pechod, dwi ddim yn gwybod. Ond tybiwn ni, falle os yw'r hyder yna, mae yna rhyw wrthgiliad mawr wedi digwydd. Falle wedi dod yn blentyn i'r arglwydd trwy ras. Falle bod nhw wedi anghofio ac wedi crwydro, yn cyhoeddi gair Duw, ond does dim gostyngeidrwydd yna. Pan mae'r ysbryd glân yn dod, mae'n dangos i ni pa mor fyr o'r safon o ogoniant Duw i ni. A pan mae'r ymwybyddiaeth yn dod drosto ni, pa mor bell i ni. Mae hwnna'n eich tynnu chi lawr. Mae'n anhygoel yn dweud, dyna'r gwahaniaeth. Sym lot o'r hyn i gael nag os dim lot, mae'n mor drist. A rheswm does dim lot o hyn i ni wedi pechu fel pobl Dduw. Nid yw plant eto, a dyma'r enghraifft math arall o esboniad o'r peth, nid yw plant bach eto wedi ei dylanwadu gan rhagfarn y byd. Felly mae rhaid i chi ddod fel plant bach. Falle bod chi wedi yn oedolyn a wedi bod yn y brifysgol a wedi gwrando ar darlithoedd ar esblygiad a bob math o beth a athroniaethau, bod yn iawn, bod yn anfoesol o bob math, a bod hyn yn derbyniol ond mae cariad i'w chwant. A'r holl beth yma, chi wedi cael eich dylanwadu gan ragfarn y byd a'i bechod, ond pan mae'r ysbryd glân ar waith, chi'n dod mewn ac does dim o'r rhagfarn yn bellach yn eiddo i chi. I chi'n dod a chi'n clywed am Grist a chi ddim yn cweryla am y peth yma dim mwy. Plant bach, nid ydyn yn llawn balchder am ei gweithredoedd. Chi ddim yn gweld gyda plant bach, dyn nhw ddim yn sefyll na rhyw falchder. Edrychwch pa mor dda dwi. A dyna sut mae rhywun sy'n dod at Grist yn dod. Maen nhw wedi gweld bod eu gweithredoedd gorau nhw fel bratiau bydron, ac felly does dim trwyn yn yr awyr, does dim cerdded lawr. Edrychwch arno fi, mae'n fraint i chi fy mod i yma, does dim byd o'r fath. Mae'r rhain yn dod, ac mae'n fath o eogrwydd bod nhw hyd yn oed yn dod. Efallai rwy'n eisiau siarad ar gweinidog ar ôl oedfa, a falle bod nhw'n dod lawr yn grynedig, yn teimlo, oes amser ganddo fe i rywun fel fi? A wneith e siarad â fi. Dyna'r math o beth. Ond falle bod nhw'n hyderus iawn fel personoliaeth. Ond nawr, mae'n rhywbeth i digwydd. Beth yw hwn? Yr ysbryd glân di neu chi fel plant. Chi ddim yn pwyso ar eich gweithredoedd dim mwy. Nid yw plant bach yn dibynnu ar fyny chi cyfarfodydd diri ennill ffafr Duw. Dyma'r gwahaniaeth. Dyw plant bach ddim yn meddwl, dwi wedi dod o'r capel heddiw, pa mor dda dwi. Dwi'n gwybod fy myned, dwi wedi darllen y Beibl. Na. Mae'r rhain yn dod, dyn nhw ddim yn ddibynnol ar ddim byd ohonynt eu hunan. Dyna fe mae plant yn meddwl. Maen nhw mor ddiniwed. Pa mae'r ysbryd glân ar waith. Fyddwch chi ddim yn meddwl, wel, dwi wedi bod i'r capel am y 10 diwetha. Felly rhaid bod croeso i fi. Na, mae hwnna di hen fynd. Chi ddim yn ddibynnol ar eich crefydd. Chi ddim yn ddibynnol ar eich cyfarfodydd. Falle fi'n arw sybrydion. Wel, ges ti dy fagu i ddweud does dim Duw. Fi oedd na ffrwydrad mawr ar ddechrau'r byd. A trwy ryfedd hap a damwain, fe laniodd popeth yn rhyfeddol i greu byd
sydd yn llawn rhyfeddodau. Ac o'r diwedd fydd yr rhain oedd wedi cael ei magu ar y fath gelwydd. Dim angen i perswadio, dim angen darlithoedd ar greadigaeth. Fe fydd yr ysbryd glân wedi dangos iddyn nhw mawredd Duw. Mae'r plentyn bach yn un sydd yn barod i'w ddysgu. Mae hwn mor wahanol yn diwedd. Mae hwn mor wahanol i grefydd modern Efengylaidd. Sdim eisiau dysgu, maen nhw wedi cyrraedd yn barod. Maen nhw'n gwybod y cyfan. Maen nhw wedi cyrraedd, maen nhw mor hyderus. Ond dyma'r gwahaniaeth i rywun sydd yn dod am y tro cyntaf at Gris, a fydd hwn yn para gyda nhw tan yn y nefoedd, yw maen nhw'n dod yn un sydd yn barod i ddysgu. Maen nhw'n ddysgadwy. Dyna'r gwahaniaeth, achos dyw'r pechadur ddim yn teimlo ei fod yn gwybod digon o gwbl. Mae'n teimlo mor wan. Mae'n teimlo mor frwnt. Does dim blynyddoedd gan blentyn bach o feddwl am ei holl ddaioni yn helpu'r tlawd, yr anghennus o fewn cymdeithas, ac felly rhaid ei bod yn iawn. Dyn nhw ddim felly, mae rhywun fel hyn yn dod mewn ac yn gweld dim byd. Maen nhw'n dod yn waglaw. Gai ofyn y cwestiwn i chi, a ydych chi, os ych chi'n Gristion, a ydych chi'n Gristion gostyngedig nawr? Ormod o Gristnogion balch i gael yn yr oes hon. A mae'n peri ni ddychryn yn diwedd. Dyle hynny byth fod. Dyle ni fyth fod yn hyderus. Hyderus yng Nghrist ie, ond dyle ni fyth fod yn hyderus. Yn falch. Dyle ni fod wedi'n plygu yn ostyngedig ac yn gweld ein pechod drwy'r amser. Yr un y disgrifio Crist yma yw'r sawl sydd wedi gweld ei pechod trwy ras. Yr un y mae Crist yn ei ddisgrifio fel hyn yw'r rhain sydd yn dod yn waglaw at groes Crist. Maen nhw'n dod yn grynedig, credwch i fi. Maen nhw'n dod yn teimlo, dwi ddim yn credu ddylen ni fod fan hyn. Does dim eisiau perswadio rhain i blygu glin. I ddweud y gwir, mae'r rhain prin yn gallu codi pen. Mae'r rhain yn ffeindio bod y dagrau yn ei llyged. Hyd yn os nad yw nhw yno yn weladwy, maen nhw yno yn yr enaid. Mae'r rhain yn gwybod beth mae Pantycelyn yn dweud, yn teimlo bod pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, ei ogrwydd pechod yn pwyso lawr yn drwm arnynt. A maen nhw'n dod heb unrhyw ddisgwyliadau falle ar y cychwyn. Ar wahân i hyn, dyma'r unig ddisgwyliadau sydd gan pechadur fel hyn sydd yn dod at Grist, yw maen nhw wedi clywed rhywbryd fod yr Iesu yn croesawu rhai fel chi, a dyna'r unig obaith sydd ganddyn nhw. Dyna'r unig sail sydd ganddyn nhw i ddod at Grist. Mewn gweddi wrth eistedd yn gwrando ar y bregeth, yn dod i siarad gyda rhywun ar ôl yr oedfa. Maen nhw'n dod, yr unig ddisgwyliadau sydd ganddyn nhw. Y mae Crist wedi dod, dewch ata fi, pob un sydd yn flinderog. A mae tro o tro, mae Crist yn gwahodd y pechadur i ddod ato, ac ar sail hynny yn unig maen nhw'n dod, dim ar sail beth yw nhw, maen nhw'n dod yn waglaw, a maen nhw'n dod fel plentyn bach. A maen nhw'n dod gan iddo fe i gwahodd. Fel tad a'i blentyn bach. Gyfalle plentyn draw fyna. Gyfalle plentyn wedi bod yn ddrwg. A mae'r plentyn yn crio ac yn drist. Mae'r tad yn gweud, tyr dyma. A mae'r plentyn yn dod a'i ben wedi plygu ac yn cofleidio'r tad. Ond dyna yw Cristnogaeth. Tybiwn ni dwi'n ddim yn cael ei bregethu yn fawr nynlle heddi. Ond dyma'r neges orau posib sydd yna. Os ydy'r ysbryd glân di dangos i chi'ch bryntni, eich pechod, mynydd o'i ogrwydd, ac i chi'n teimlo yn gwbl frwnt ger bron y tad, ac chi'n teimlo mae'r rhaid i mi ddod, ond dwi'n credu bod hawl da fi ddod. Ond yna mae Iesu'n dweud dewch ato fi, ac i chi'n dod ac yn llusgo y pen wedi plygu, ac yna wrth i chi feddwl, oes hawl gen i fynwesu Crist, beth sy'n digwydd? Mae Crist yn eich mynwesu chi. Mae e'n eich dal chi'n saff, mae'n tynnu chi o'r fflamau. Efallai bod yna rhywun ar wely angen nawr, a rhyw trwy ryfedd wyrth a ras y mae'r Efengil yn cael ei gyflwyno iddyn nhw. Maen nhw ar fi mynd i effen, ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei cipio nhw cyn yr anadl olaf, a maen nhw'n mynd i'r nefoedd. Ond nid dyna yw'r Efengil.
Mae'r rhain yn dod trwy ffydd. Sut mae hwnna'n bosib? Os yw'r ysbryd glân wedi agor eich llyged i ddangos eich cyflwr, yna mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi hefyd i gredu. Ac felly yn y derbyn, mae'r ffydd yma ar waith, yr un yma'r arglwydd wedi rhoi i chi. Mae cyfan o ras. Chi'n cael y gallu i ymddiried eich enaid yng Nghrist am ei fod wedi'ch gwahodd chi. Chi ddim yn heiddi fe. Ond dyna yw'r efengyl, daeth Crist at rai sydd ddim yn heiddi dim. A mae'n rhoi gallu chi edifarhau i ddod ato ac i gredu ynddo fe. Gwyrth yw o'r cychwyn. Ac y mae'n parhau felly tan y camwn mewn i'w deyrnas. Byddwn ni'n derbyn ei deyrnas yr arglwydd Iesu Grist yr efengyl tra o ddaear, ac yna i ni'n aelodau o'i deyrnas tan byddwn ni ryw ddydd yn ei deyrnas yn y nefoedd. Dyna yw'r efengyl. Nid proffes. Nid dewch ymlaen i'r blaen a chredu ac arwyddo eich bod chi'n credu yn Iesu Grist. Fe all, rhywun dod yn Gristion felly, dwi'n mynd dweud yn wahanol, be ni'n dweud yw, rhaid i chi ddod fel plant. Rhaid iddo fod yn waith gwirthiol o ddifri. Rhaid i'r ysbryd glân fod i dangos eich pechod. Rhaid i chi fod wedi cael eich darostwng. Rhaid i chi ddod i weld eich pechod a'i fod yn teimlo fel eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond pan i chi'n dod felly, mae'r gwirth yn digwydd. Os nad i chi'n dod felly, be mae'n dweud wrthon ni fan hyn, nid a fe i mewn iddi. Fyddwch chi ddim yn dod unrhyw ffordd arall. Gweddiwch weddi o Dduw graslon, ag o'r llygaid fe naid i weld fy angen am Grist. Ond nid dyna beth sydd angen. Hwna fydd yr ysbryd glân yn dod lawr ar ein gwlad ni ac yn dangos pechod y bobl iddynt. Ac yna fydd na ryw ddydd, fydd na fwy na 56 ohono ni yn yr oedfa. Ni ddim eisiau niferoedd, ni'n aros i sofraniaeth Duw i ddod yno. Rhaid i ni weithio, rhaid i ni wahodd, i ni'n gweddio'n dair dros nhw, ni'n pledio a Duw, ni'n dweud pam yr oedi, pam bod syl arall i mynd at ysbron iawn neb yma. Ond beth i ni yn credu hyn, pan fydd yr ysbryd glân ar waith, y bydd na'n neidiau'n dod mewn, dan ei ogrwydd pechod, ac yna fyddwn ni'n cyflwyno nhw i Grist. Fyddwn ni'n cyflwyno nhw i Grist. A fe fydd Crist yn dweud, peidiwch a'i gwahardd nhw. Gadewch nhw ddod ata fi, pob math, pob oedran, pob cefndir. Yn wir meddaf i chi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Duw fel dyn bach, nid a fe i mewn iddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, ac yn gweddio o aid yr hyfryd wawr a'r led, ac y bydd y ddaear yma'n cael ei oleio, y bydd y wlad yma unwaith eto'n cael ei oleio, bydd yr arglwydd Iesu Grist yn teyrnasu unwaith eto. Teir dim plith. Gweithio yn ein gwlad unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heidiant, ein arglwydd Iesu Grist. Amen.